Tigandu. Tigandu. Mama tiga. Kejam kendula bas pusundung Adi benci ulai naik dua ukurndung Kamkal ngencame ginting bebas pusungku Kamkal ngencame saya ibas pusung. Yo. Oke, musik Bang Bon. Yo, sukut tarigan Nandi Berukinting Senina sembuyak kamu kerina. Bagi dari pihak laki ya, dari setabat ya, beserta keluarga, tetangga jiran sedulur. Ojo sini sin bu, gabung aja bu, gabung. Sendah belajar dua bahasa. Tarikan tampan rapi ganteng, tarikan hari-hari melubar. Dan dia kita banci jumpa turang mamati Nande ginting kedemaman ubadu turang lanai kebotelarang Nande ginting ginting kedak hatiku ngena beretikan kam ngencang surat igandu kami berbagi dibeli aku gejap kendula bas pusuk lali sidibang selain itu kamkal ngencande ginti tambatan kusuk kamkal ngencame saya ibas rumah Ayo dari pihak laki masuk aja bu, adik-adik abang-abang masuk. Ojo sini sin bu, masuk aja bu, masuk. Apa lagunya lagi Sir? Lagu kocak? Apa-apa? Hah? Ya nggak apa-apa. Ya, kalau kudu lemas, ginting mergana, ulumas, perninin sembiring, cikan-cikan, subati bagai pesembiring pandia, berkempun kerong mergana, kadukun sena sempuyak kamu krina. Mare, kali buka kami respon kami. Ya Bang Bon, ada Nina Asep anak kami, kocakkan saja Nina Bang Bon. Kacang koro Nina, sirende Asep. Kacang koro Nina, Asep sirende, simple.
musik gue, bayang-bayangan. Jike lambang bunga nang ari turang di lada jira, gula batu nang ari turang di sadaki, hatiku ngenang ari turang-turang. Si kacang goro ari turang-turang, kacang goro Asik. goro ari turang-turang, oh si kacang goro. Olah aku tading kena di ginting aku langas, sirang raskina beritikan aku langas, sirang raskina nandi ginting turang, oh si kacang Goro ari turang-turang, oh si kacang goro, oh si kacang goro ari turang-turang. kai denge-denge dunan de ginting turikan kaina kenakan mencakai pentan-pentan du beretikan katakan kena lali sidiban selain kina kinangin jangan di ginting maka tambar kinangin encang beritikan maka malam kinangin jangan di ginting turang. Kacang goro ari turang-turang, oh si kacang goro, oh si kacang goro ari turang-turang, oh si kacang goro. Menjilekel ya anak bro tarikan, anak bro tua, anak bro mantri singukuri, anak bro tarikan. Wih, asep wih. Anak bro tarikan, anak bro tua, anak bro mantri singukuri, si bas dapur, mare, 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 mare. Luar biasa. Jike lambang bunga nang hari turang di lada jira, gula batu nang hari turang di sadagina, hatiku ngenana di ginting turang, oh si kacang goro nande ginting turang, oh si kacang goro, oh si kacang goro nande ginting turang, oh si kacang goro. Ayo tukang berondong, ayo tukang berondong, mana tukang berondong? Berkah usahanya berkah. Iya ya tukang berondong. Abis. Ya si baru ruo.
banci kita kunul. Gimana Sip? Asik? Meriah? Meriah. Ya, Eman Bandu anak beru. Anak beru. Angkat raga-raga ya. Ayo Sip, tengok bapak ya, tengok bapak ya. Hari ini aku guru. Yo, putar. Putar mematikan. Udah. Yo, maju. Bisa jongkok, sok. Jongkok lagi Mama Tigan. Yo. Berdiri. Putar. Udah. Tambah. Udah. Ya. Bagai-bagian Mama Tigan. Nanti beru ginting. Adi pas kendangi, payo kena kendang dulu. Dijabatan keringat turun-turun sabas kendangnya. Ya Bang Bon. Bukui kena kendang. Angkat tangan Asep. Bukui. Ayo Asep sama Impaldu salam dulu, cium tangan permen. Iya. Ulang. Belum Bang ya, belum ya. Ulang. Slow aja Sep, slow aja. Ya ulang Sep, cium tangan. Iya. Morah teh tukang syuting ngandong ya, lampas sampau. Ulang andong. Ya, Degeman Bandu karena bibina denggo arak kelakang bagi. Iya, hari ini kami memang kabur dari negara Burkina ke Bagenda.
Terus. Jangan malu kerja. Berdua kalian nerimanya, berdua. Iya. Tahan lebih. Artinya kudinenda atau pebarasenda olah sempat lumai rumah. Ya, engkau teruskan. Tambah hidup pagi. Ya. Cikan perkempun si Gombue dan berikan kata ajar telah nandangi kempu kami si Bantegi Jabu Simbaru bagi piras anak kami si pejabukan kempu kami undari dan kami langsung merasa membantu skala-skala maka ertoto kami gelah Tuhanlah Simbal Saman Bandu, memberikan kesehatan, rezeki si Simpar Manbandu. Dan kami Mbue Budur Manbandu, ras reh mendai pekam dalam keadaan sehat, mulih pekari kam dalam keadaan sehat kah. Jadi kempu kami si Mantegi Jauh Baru, dai go Mbue, udah banyak kam dengar kata nasihat, ajar bagaimana orang yang membentuk rumah baru, rumah tangga baru dalam suku Karo. Kasakai kam singalo ken bereber rekatangku bagai pekam singalo ken perninin ras cikan si tepu merga naradum ken surubakti mergana lakam ketadi ngen puang kalimbu busingalong ken perkampun sembiring merga na apai pelarendo bah lara pilih an katangku bagai pekam kalimbu busini perdemui bapak ras anak Piga wari nasinggol lepas reten nah ginting mergane radukan nandai beru tarigan bagai penandai beru karo radumkan tambar malam mergana ibas perjabun baberai kempun duai tarigan mergana arsurasu orakal ngai turang duana duberu tarigana ibas naken pangalone tarai mama ras mami nakarina
resada ibas warina sekali datambah kalngai kemalam menjana meriah kalukur ginting mergana bekas kami reten nah raduken turang duanang du bagem nina ginting mergana sepengo dak sepengo lekel kam karina tarigan mergana turang bapang nandengku nandai edangku ngome malam kelatai turang anak duai beru tarigana labandu teri idah ibas kami labelu tambur tamburi nusalu kekelengan duai tarigan mergana bagai sitapu mergana suruh bakti mergana sembiring mergana puang kali bubu kami pegancigan cidagekam nahkan toto pasu pasunu labandu teri idah ginting mergane goana melumang dai labandu teri idah anak beru menteri dai sila belu tungkat dukapai kari nasru bakti mergana sitapu mergana sembiring mergana bagai ginting mergana anang singuda teman bapana turang nandena lateri idah gia padan pengindong kuanang melumang dai bagai ngebas pusuh dai naku ngarak kepei pertendi nandai ras bapandu bay maku wah kepei atai kali bubuntai ginting mergana bagai naku adi ibas warina sekali danaku labandu ibas kemelan bagi barang nindu bas pusuh doang lateri idah karena kita baban geluh meserandai tampak pulung karina kalimbu maku wah kapei atai dukali bubu kami terkejap karena ngarak-ngarak nandai beru karondu Bapak ginting mergana bagi barang nindu anak singuda teman bapana turang nandena maka bagi naku ibas warina sekali da teman bapana turang nandena metu gungningan bas kerja anang sintuai bas kam pejabu kenana maka jindana ringe pagi terus kula baina returi na pagi ukur duai tambah tak bakal pagi rezeki sialau kendu lateri dah kita lah belum dai
latari dah kita anak melumang dai. Nakku teman papana turang nandena go bagai nakku anak cintua permen bangkilana bagi-bagi marsa tarai nandai ras papandwe nakku go memalam dagi atai kunandai bagi barang nindu bagi benang penjaru minaku kam pagi baba sanaku maka malam pagi atai nande bapantai ulah teri idah nande ras papang tasila belunaku maka arsa dakal pagi hari duras impal dua tarigan mergana bagai nandengku adik kekelangan dua nandengku lakap tanggung tanggungin lara pendobaan kekelangan sini mereka dua bagai bapangku ginting mergana ngaku salah ngaku roba anak sintuai bapa ginting mergana latih kelakam dungap kap aku anak duai bapa labias wari balani repagi-pagi lampas kujuma karabene makamuli naku gelah olah masu uyatai anak sinterame nina bapandwa kupala-pala ai bastahin kue naku selalu bagai kelpagi malam mate anak sinteram ulah teri dah pagi atai nama sui maka bagai ginting mergana teman bapana turang nandena simali yas kamanak singudandai ola si morah naku lanai gia rumah nandai beru karondu lanai gia rumah bapa ginting merganandai kesai ngenca lai rumah pertendiai tadi dengan irumah natap bapa ginting nandai beru karondu bebas tanah di batanari maka sa ngap perjabun anak sintuai kempuh ninina bagai ginting mergana repengak kubas pusuh doi sehat atagekam retambah na pagi umur tambah rezeki alau kendu maka sah pagi suranta bagai ginting mergana go bagem nandai beru tariga olah kam numpah padan sapu dage tenten dua toto pasuna nandengku sehat dage kam nande kam jadi penggurun kami tari anang dusin tereme rasa dapagi hari takarina nandai beru tarigan silakan magogo ya dage man bandu serjabatan ngutang kastrida nerbi kam ngaloken anak singombelin jadi adik kami memandu puangdu ngukal puas syukur kami puas kalau syukur kami kelang ngutambah mansusurun kami ka
Jadi kamperah beberapa kami sehat-sehat kam, murah rezeki nu, terakhir pagi kami kerina. Chicken pekerau katanya, tahu kamu? Tongkat peker apa? Sudah nyemberang nanti, kamu buangkan Bapak Nu ini. Enggak, bagus, bagus. Jangan kamu lupa Bapak Nu ya. Kalau datang kamu kemari, datangi terus Bapak Nu. Aku itu cuman kuminta, ya, Kempu. Kampe Marsa ngundai ku bagi kamu rende. Sesuina geluhku rasa lalat di Nundai, mambagian di Nundai. Jadi ku katakan membandu olah tenu nembah, olah ndauh pernah tandue Kempu. Mangga, kelengin dulah iya, Kempu si laki. Kampun begitu ya, saling menyayangi kalian. Aku pun segini cuma bisa ngomong, ya. Apa kita nambah sih? Jadi sini mahamati kami, kam kalibubu kami, ningkus kalimbas kam tarigan si buhapam, ay kalimbubu kami sebagian, hanya kelan sanak beru kami. Ay langkam kerina, elit day sembuyak, day badakam permen, baik sila kesidi beru, ay ade, ay kalimbubu kami anak beruna, pison telakna. Jadi bujur ning kami bandu lebih pribadi karena nggo dung peradatan Kempu anak ndu tarigan mergana si jumpa belin kam kelengisa selanjutnya nina senina sembayak ndu sireh siapa kuta setaba ya kami pe bangga ngidah kam kerina ras kepulungan tapi terem dai bas cigar dai de banggo mulih buru-buru de Bandung kelakon kari kubu hapang pe turut kang sukut kang kari buah hapang jadi dah kam begem kuat ning kami selamat kam duana kam sistabat nari sehat-sehat kam panjang umur kai mata pencaharian du diciptakan Tuhan yang terbaik. Kuat ning kami. Murah rezeki, cawir kam tua, man penggurun bere-bere kami. Lagi man kam bere-bere kami, selamat kam menempuh hidup baru, sehat-sehat kam juga. Apapun yang kam rencanakan, hartoto kami gelah sukses kerina. Lagi lampas kam jumpa kena anak leburu rasana di lagi. Ras tertenah pagi kami memandu lampas kam dungi kerja kami. Aku pe labobloh gerang rana melala dengan seni nasbek kami nabahisa bujur. Aku man kakaraskan uah kah bujur ikatakan kami sukut ginting man bandu sebab sienda kerina terjadi terlaksana alu mahuli bekas penumpak-numpak ndu begepe bujur ikatakan kami man turangku kami sienda kerina dah kam karena lihat sendunge man kami ginting mergana maka banci sukses acara perjabun anak kami enda alu muhuli enda kerina lah bebeloh kami ngulihkan saman bandu tapi ertoto kami man Tuhan gelana sehat-sehat kam di bata pagi singulihkan saman bandu kerina menjuah-juah kam simpar rezekindu cawir metua kam ras kerina kami terem dengan permendu siman pekenandu makana pengarapan kami man bandu duana turangku kami res uwa kami lahna teruslah pagi bagenda bibahandu bas jabu kami sada persada Ibas baru-baru enda dengan kai berikan dukaman kami anak itu tengah jabu siman suruh-suruhun kami tambah tolena enda tambah hiduka dengan bre-bre siman suruh-suruhun kami galah kedang kami ijenda katakan kami bujur melalaman bandu anak beru kami ijenda
selamat ning kami man bandu kakaras turang kami sehat-sehat kam cawir kam metua dibatalah pagi si masu-masu ibas jabudu amak mentar bagai pe ikutin na bantal ijapa kupudi-pudi warienda eras impal dukam tayang je ngukur-ngukuri ijapa ngenda dewa kade-kade isengesi ruh enda pekrinaman galarndu. Ngerti maksud saya ini dikasih mama sama mami. Ini tikar sama ada bantalnya. Jadi berapa hari ini nanti kalau kamu lagi santai-santai sama impaldu, di sini kamu teringat nanti keluarga. Kubenda ya izenda ngerada kami sitik menbandu puang kali bubu kami selalu perkempun melala bujur puang kami ijandai dahdu ajar pedah dundai berapagi ngasup kami dalam kenca bagi isurandu bagi karena kempundu ate kami pe puang kami lo pagi keban kami rependobahan aras kempundu si Rudi Aginta Tarigan baling kami pegerah Asep Tarigan. Jadi jenda kami berendu mama tengah arah mami jenari kulebe tetaplah pagi ajar-ajar rindu kami kali bubu puang kami segelah rebluhna pagi kami reban kusimuli man kali murah puang terus kujuma senterem. Jadi terlebih manbandu kali bubu kami singalalu perninin kami semiring merkana izenda kata kami bujur bandu kalimu kami amin nagia ngubun wari tetap dengan kami tedis lebih-lebih kami kata kami bujur bandu ya terlebih bandu kalimu kami ginting bujur kalimu kami ginting merkana sana ikijab kami kerjasama antas sedekah henda mungkin melada dengan kekurang-kurangan kami perubahan kami simulian bandur turang do beruginting estu kalimu kami labo kali rekursun kami ngasa-ngasa bagi dengan kang kebuluhan kami arah turang do beruginting maka kami anak berundu mengharap uang kami tetaplah pagi embar-embar rindu kami segelah pagi kulubena rebluhna kami rebanca kami mahaga jadi ibas ajar pedah nunda pe kalimu kami tek kami Tuhan uga pe kena aku simuli ku totang hatabu kami bagi pe kami tetap harus bertemu Tuhan segala kami sehat-sehat dalam jauh kami lebih wari ya jadi aku pe sebab jauh 12 bujur dam nanam nakalimbu adinggo sesura-sura Engkau pulung anak berundu karina kali bubusi pulung hari turang kali bubu kelang atai nakan beras puluh turang gula tualah haduna Kune pagi ukur do serbut kalimu tanah kena nak baru dua hari turang anak baru si merem landu biku kejap turang naing kucing kangken bana Biah dunan dau perdalanan berun kali bebudai ke petujuh nang hari turang hari arsang dakaina maka ulah kena si bangger kali apa ipela rendo
Sangap ningen majuah-juah kita karina Mama ginting ningku bandu hari turang Apai pelarang doba Landu biku kejapu Nahing kucing kangken bana Biadung nandau perdalan mamatigan Nande ginting dai kepetujun na bagaikan lindu Mamatigan lupa tendi Tetap bersada pagi dagi katandu mamatigan Radumkan berugintingnya Endam toto pasu-pasuna mamatigan Arsada geja bunduai mamatigan Mamatigan lupa tendi Kam kalsi sangap na beruginting Nande ginting ningku badu Ibas kamgo ngalo kenana simbelindai Enggo tambah lagi anak teh nade ginting Teman bageni du bangku Pengata bujur dagi kelkam naku mamatikan Tare nade du berugintinge Ulah kena siruban aku Endam upah nyage bandu hari turang Kelangate ini ku bandu Kam si sangap nama matikan Ibasu hari na sekalenda Enggo tambah dage anak tambah matigan Enggo tanggal kam bapak arsip dayari turang Mamatigan minggu Bandung Tetap bersada pagi karena rindu naku Radukan semina sembuyan doi Enda dage teman senina anduru di turang Asep tarigan mergana hari turang Mamatigan keleng ngatai tangis kangnya nake Pengata bujur dagi kam ngata nadintan aku Nande ginting keleng ngatai Alo kendu karena mergain aku turang Mergalai bas pusundu hari turang Anakku upah tendi Terlatih-latih dagi anak beruntai dan turang Ibas dungi kerjaan duai Toto ningen pasu-pasuna permen bangkila Malam mati bibindai hari turang Permen bibina si tukang jungut-jungut Ulah si kena tangis beruginting Rumah dengan nade bapak tandai Terkejap kekelangan pasu-pasuna Bapa bagai ini du bangku hari turang Bangkilan iku Bandung Enda terbeluh pagi dagi nakam permen bangkilana Ngata bibiras bangkilan du Adi enggo pagi gajin mamatikan eda Tukur pagi baju bapak du Oh Asep Tarigan merga nasi pulung Gitu kan? Iya ya jangan lupa ya Setiap gajian beli baju mama sama bapak ya Aku juga bapak tengah juga aku ya
Tetap arsada pagi kina katang tak kalimbu karo mergana sirulo labandu teridah karena turang dulanai rumah endam keleng kelaten du hari turang mama nindu utare mamantai kam kuap kapapa nindu turang tare maman takarina laran dobah kekelangan sini bereken sehat-sehat kam mamangku karo mergana radumkan ras mami pengarak-arak ningana pasu-pasu nakalilu nangdangi kam karina Tuhan dibatasi masu-masu baperjumpaan sangat karina si pulung kali bubu tang-tang karina pinakit dai arsigar-sigar nina si pulung kena selanggerurang baba pudung naku beras tagi adinggo pulung kita baginda mama ginti notoken sanga pencari hari turang Piga-piga jai kalimbubu kami tarigan mergana ras teman di Sendalanan bagai pe kampung kami ginting mergana ras teman di Sendalanan Ijenda. Jadi pertama lebih ketan kami manbandu impal kami tarigan mergana ijapa ibaswari sendah kita nggodungi karena peradatan anak kekelengan di tengah jabondo. Maka iba senda pertama lebih selamat ning kami manbandu kam kerina kalimbubu kami tarigan mergana bagai pema mintah turangku kami. Jadi ibas kam nggodungi karena peradatan permen kami maka ning kami enggodris kerina andung indo. Jadi lebih baik aku katakan du bahwa enda me permen jumpa belin nindu mabagai maka kami pe tugun impal du bagai pe turang du kerina anak buru terigan enda ngor sada arih kami lebih enda meriah kami karena surah-surah dua ini permen kam manggil ke kami ini bibik do kami kila do ya kila ya jadi semalam kam udah mengaku kam terigan bere-bere ginting ya, jadi inilah orang tuandu ini impal kami ya jadi kami ini kilando jadi kalau udah ditambalkan kam sebagai marga tarigan ikutan do impal kami ini jadi harapan kami pun ada saudara andu laki-laki, ada perempuan juga ada kan. Jadi maksud kami gini, kalau kam tarigan, bapak pun tarigan, mamak buru ginting. Kalau ada saudara kam yang laki-laki nanti, saudara kam yang laki-laki, dia itu tidak ada lagi istilah sekarang ini kalau dia berteman tidak boleh lagi dengan orang tarigan, ya, karena itu turang. Gitu juga kalau ada nanti saudara kami yang laki-laki, dia nggak boleh lagi ngambil buru tarigan, ya. Itu harus ingat. Sama ibu pun gitu, ya. Anjurkan sama anak-anak bu, kak ya, kakak. Ini kami manbandu kalimbubu kami tarian mergana selamat ya. Ibaska mengunjungi peradatan anak kegelengan di tengah Jabundu manbandu pe pengantin ning kami selamat menempuh hidup baru ya, semoga sukses. Keruhun kade-kade kerina bagi ukur takal kelek kerina sie turang labor kita kenrah belokta labor kita kenrah belokta
Mekuah hati kade-kade krina man banta turang nandedangku. Maka janda nari ke depan turang nandedangku krina si ajar-ajaran kita permenenggo rejabu em dalantas lagi nukur pagi krina nandedangku. Aku pe lanai bobeloh ngerana karena ngokal mungkin kelap pusuh kue sienda turang mindo maaf aku man bandu olena man bandu krina anak bru kami anak bru menteri kami ngatakan bujur aku man bandu krina ibas penampat tindu kami krina andelarah penumpak-numpak ndu lah kami ngasum dung indahin kalimbubu ginting mergaina indah makana mindo bujur aku man bandu krina teman kami sendalanan bagepe anak bru tarigan mergana ras anak bru menteri kami bujur ras menjua-jua Engkau kam berlatih-latih ngap kami kalimbubundu kami labong asup balasa dia ladung indu kerja kami labong asup maka ertoto kami mandi bata gelahna di bata lah pagi si masu-masu beri kesehatan ras rezeki man bandu skala-skala bagepe ulakam reja-reja nampati kami kalimbubundu sebab begenda-begenda dengar kebeluhan kami kalimbubundu maka labul salah ajar-ajar rindu pe kami kalimbubundu aku pe labuluh kedang rana bujur ku katakan was kami sukut giting morgana manana buru giting morgana bagai pe rasana buru menteri singokuri kami ya melala kalau minum bujur man bandu kerinana man kam nakku bagai pe bare-bare kami selamat kami menempuh hidup baru duana murah rezeki itu jumpa kamu nak di burar sana di lagi bagi peturang kami rasilih kami ya aku ngomong melala bojoran bandu dua nakah sabna kami naringan panampukanan kenan mari dan hari jadi aku pedagam terbuka saja sabna yang adalah kata pendungi senin aku kan nambah hisa bujur